Jeu detg buc prendi drogas, prendi LSD, quei fetsch segir buc. A mi vai per el patertgar che sa seresultar oder sche enzatgei. Ed jeu lessel parter el patertgar cun nossa societad, buc unbedingt la droga sco tala. Cun nu dera me qualchosa be per spass. Que d'eira adüna in ün möd per gnir a cugnuoscher a me svess u al muond ün po meglder. Es hat geändert bis zum goldigen Schuss, also der Versuch von einem goldigen Schuss. Gott sei Dank ist mein Körper schon gut daran gewöhnt gewesen und es hat wie vom Geld her nicht so viel gelangt, dass es dann geklappt hätte. Heute bin ich froh. Oz ha el puspei plascher dalla veta. Fabian Florin, 38 onns, artist da professiun, carschius si a Cuera cun ragischs talian-coreanas. Es braucht Übung, die Hurendinger zu machen. Ja. Es hat Tage gegeben, da war meine Mahlzeit ein 1 Franken 20 M&M's Päckchen. Heute sieht das anders aus, ja. Und ich schätze es durch das auch. Ganz einfache Sachen. Feines Stück, ein feiner Käse mit einem guten Stück Brot. Weißt du, die Welt ist schon in Ordnung irgendwie. Dapi diesch onns ei Fabian Florin clean. So. Mo mintgaton seregorda el aunc da quei capetel stgir en sia veta. Heroin, cocain, metadon, benzodiazepin, drogas cun in grond potenzial da far dependent che han dictau la veta da Fabian Florin duront 14 onns. Entschiet ha tut cun in emprem joint ord spira marveglia el rudi dils collegs cun 13 onns. Mo Fabian Florin vul dapli. Cun entscheiva igl emprendissadi da tecnicist da dents eis el cun in pei schon en ella scena da drogas diras. Dort habe ich eigentlich schon diverse Substanzen konsumiert. Bin schon süchtig gewesen, habe es aber wie noch nicht realisiert. Das erste Mal, wo ich es dann wirklich gemerkt habe, war, wo ich einmal keinen Stoff hatte und dann auf Entzug gekommen bin. Ab dem Zeitpunkt hat sich dann alles ein bisschen verändert. Von Party, wo es ist cool, da ist ein Kick, da ein Kick, da ein bisschen betäuben, da ein bisschen falsche Gefühle einkaufen. Ist es dann halt eben ab dem Zeitpunkt, wo man dann wirklich körperlich abhängig wird, dann dreht sich eigentlich nur noch das Leben nur noch darum, dass man den nächsten Schuss hat. La spirala da dependenza tila el adina pli profund. Aschi lunsch tochen che Fabian Florin setschenta sin via. Meine Zähne, sind, die haben fast keine Zähne mehr gehabt. Es war total alles am Arsch gewesen. Ich konnte kaum mehr laufen. Ein einschneidender Punkt war, wo ich in Zürich in einer Tiefgarage geschlafen habe, zwischen zwei Autos auf so einem Luftabzug, weil dort warme Luft rausgekommen ist. Es war ein riesiges Dilemma, ein riesiger Kampf. Es ist, ja, es ist so ein, fast schon ein Todeskampf. Las drogas ch'interesseschan el ein las substanzas psichedelicas sco LSD e bulius. Alessio Schmed, Gions emprendist da pictur. Quellas substanzas gidien el dad arver siu spert ed anflar rispostas sur da sesez e sur dal mund. A quei ch'el ha anflau cun quellas drogas tochen uss, hagi midau el. Io less buc dir che la droga ha midau mei, io less piuttosto dir che la experientscha che jeu hai giu ha midau mei. E quei ei buc semplamein tgei che ti prendas e pli ti oz auters. Quei ei tgei che ti prendas e pli entscheivis ti a sedumandar caussas che interessavan tei gnanc avon. Las experientschas cullas drogas hagian cul temps midau siu patertgar ed aschia sia moda da viver. Per ina vai jeu entschiet a viver bia pli sanadeivel, che jeu mirel tgei che jeu maiel, che jeu mirel che jeu fetsch sport e tut quei, che jeu mirel che jeu mediteschel. Sco jeu forsa era inspirau mei ch'ins sa viver cun bia pli pauc, ch'ins sa esser cuntents cun aschi pauc. Alessio Schmidt recolta sez ses bulius psichedelics, savend che quei scumandau. Quella resca va el en pel sentiment ch'el buliu dat ad el. Ins vesa puspei tut, sco sch'ins vesess per l'emprema ga tut ils senns, tut las emoziuns e tut ils patratgs vegnan halt quasi verstärken. Quella experientscha, also da semplamein esser puspei in cun tut, cun tut quei che ei, esser in cun la natira, quella experientscha sa veramein midar la atgna veta el positiv. Oz vai denton buc per recoltar ils bulius, mobein per raquintar nus dad els. Cheu in buliu magic. No mira. Mira cheu schon plirs, plirs bulius magics. Cheu in. Els han buc bugen schi bletsch. Fa a mi mintga in plascher cu jeu anflel da quels buleus, buca ch'jeu sai ganz genau tgei bien potenzial che quels han. Aber io naturalmein è buc per mintgin enzatgei, perquei che ei sa mussar caussas sur da sesez, sur digl universum che ei forsa per part ei grev dad ir entuorn cun quei. I drova adina in respect dalla substanza. Ti stos saver tgei che ti fas, ti stos saver con che ti prends, ti stos saver nua che ti prends. Also ins sto esser s'informaus sur dalla substanza. Egl atelier da Michael Alexander Campell, Kerschius si a Zuoz, regius ell'Engheltiara ed en Scozia, studegia el mument art a Lancaster el vest dall'Engheltiara. E suenter sias experientschas cullas drogas eis el vegnius tar ina conclusiun. E pittür fich gugent nüchtern, nus nu vains ün pled per quelò. Ils purtrets cha pittür cu che nu dà pü üngünas drogas, ils pü bgers dals purtrets cha pittür sun ün po pü onests. Schi s'es üna droga nun es que dal tuot realited, que es ün po ün'otra realited. Uossa sun mi in uschè ün lö mentelmaing, inua cha nu sa che fer e nu dà gugent il purtret. E quei capita. Michael Alexander Campell ha fatg sias empremas enconuschientschas cullas drogas cul ei staus sin viadi avon in per onns. Ed er in lö in Australia cun nom Byron Bay e impustüt in ün lö cun nom The Arts Factory. E quest es ün ün lö plain tendas in üna giungla cun glieud chi lavura, bgers artists, musichers ed aschanavent. E là d'eira quai propi üna cultura chi d'eira fich fich averta cullas drogas. E cur chi sun il prüm gnü no d'eira que ün po ün po memma. Ma zieva ün pêr eivnas da ster là stava üna tendigna e stava sü mincha di e giava a a pitturer e in quista giungla. D'ei accepto quella. Pli tard ha el buc acceptau quella moda fetg aviarta dad ir entuorn cullas drogas. El ha schizun entschiet sez ad experimentar cun differentas drogas per mirar tgei effect che quellas han sin siu magliar. Co dapi ho Ritalina, speed, oh. E quest es ün stimulant e quella era üna fich interessanta experienza. E zieva d'haver documentò que, fat ün fat ün video. Good morning. So about a year and a half ago, an ex-girlfriend of mine gave me these. As you can see over here, I decided to take one this morning. Oh, and of course, I don't condone the use of drugs. illegal or legal. Yeah, I guess that's all I have to say to save my ass. See you in a bit. C'è da più una Ritalina da Badò, c'è da un che va un tremend focus naturalmente e una tremenda energia. Per esempio la barbigna co, te passen forse 3 uras be fer quella. De es mehr minch nia pers ent la lavur. Vuol dir la tecnica es ni da meldra cun quist stimulant, ma la colliaziun cun la creativited nu era buna. Ed è badocia e non saveva che fer zieva, che fer co da la vart, e non saveva che colurs che dess druver. Quella era proprio un po' che la tecnica era ok, ma quest cuccia de smaccio giò la creativited. Ah, eu non sun eir cuntaint cun las decisiuns ch'el ha fat creativas. Fabian Florin muossa nus ina dallas diras staziuns da sia veta, la perschun del Sennhof a Cuera. Es ist ein Teufelskreis. Du brauchst Stoff, du hast kein Geld. Durch kriminelle Aktivitäten kommst du zu Stoff. Dann machst du einen Haufen Sachen, die überhaupt nicht gut sind. Das löst wieder ein schlechtes Gefühl aus. Das betäubst mit den Drogen wieder weg. Und täglich grüßt das Murmeltier über Jahre. Enguladetsch, assai, possess da drogas, vendita da drogas, l'acta criminala da Fabian Florin ei liunga. La dependenza ha menau el pliras ga en quellas cellas. Pli baul sco perschunier ed avon in onn, cu la perschun del Sennhof era rumiada, sco artist el rom dad in project dad art. Es ist ein goldiger Käfig. Und ein Besuch im Gefängnis war für mich immer eine gute Pause von der Straße. Es war eine Art wie ein Drei-Sterne-Hotel. Da hast du einen geregelten Tagesablauf. Du hast Morgen gekriegt, zum Mittag, zur Nacht hast du Fernsehen schauen, hast ein warmes Bett gehabt. Auch draussen bin ich wie in einer Zelle, bin der Gefangene von mir selber. Ich habe mir wie meinen eigenen goldenen Käfig gebaut auf dieser, auf dieser langen Reise. Cu Fabian Florin ha 28 onns, s'accumuleschan tons delicts ch'el survegn el camond d'arrest da treis onns e miez perschun. Enstagl dad ir en perschun scappa el. Mo suenter cuort temps peia la polizei el. Ich bin dort wirklich an so einem Tiefpunkt in meinem Leben. Ich hatte dort auch wirklich auch gar keine Lust mehr gehabt zum Grossleben. Bin dann verhaftet worden in U-Haft. Ich wusste, ich muss eine dreieinhalbjährige Gefängnisstrafe jetzt absitzen. Ersatzweise hat man mir dann aber die Möglichkeit gegeben, um eine Therapie zu machen. Und es war so gemischt. Ich so, irgendwo in mir drin habe ich gewusst, das ist nicht dein Leben. Es gibt einfach noch etwas anderes und habe dann wie so auch einen Funken Hoffnung gesehen, dass das vielleicht könnte verändern. El sedecida per terapia enstagl da perschun e setschenta en ina clinica psichiatrica. Leu cumbatta el duront dus dirs meins per deliberar siu tgierp dalla dependenza da siat differentas drogas. Der Entzug, der war easy, easy böse. Ich konnte fast 2 Monate am Stück nicht schlafen. Ja, die ganzen Gefühle kommen führen. Man denkt ständig ans Aufgeben. Man will nicht mehr. Es ist körperlich, es tut weh, der Körper ist total aus dem Gleichgewicht. Und das nagt extrem. Vor allem die Nächte sind ultra lang. Du studierst um und denkst und willst nicht da sein, möchtest auf die Straße, möchtest wieder Drogen konsumieren, dass das Leiden, dass die Schmerzen endlich einmal aufhören. Alessio Schmed ha entschiet da s'interessar per substanzas psichedelicas strusch ch'el era ord scola. Mo el saveva che quellas san esser prigulusas, cunzun per la psica. Perquei ha el entschiet da s'informar, ha legiu plunas cudischs, mirau videos e fatg discuors cun persunas che savevan dapli. Tot per evitar situaziuns malsegiras. Jau hai personalmein aunc mai giu in horror-trip, perquei che jeu hai mintga ga da mirau, hey, sco neu prendiu e sco prendiu ed aschia vinavon. E tut quels che han halt in horror-trip sto mal aber letztens sezs la cuolpa, perquei ch'i han buc avunda respect alla substanza e van buc entuorn endretg cun ella. Perquei che quels viadis el mund psichedelic ein magari intensivs, gida il magliar Alessio Schmidt da turnar culs peis sin tiara. El es sco empurà da dar in'investa cun mes maletgs en in trip da buleus ni LSD. Quei vuol dir che che sch'ins prende LSD ni buleus che che ti vesas quei che jeu malegiel, aber jeu hai semplamein bia inspiraziun de de quels trips ed emprovel da prender quei che jeu vesel e metter giu sin in maletg. Suenter che ses experiments da magliar sin drogas ein stai senza success, ha Michael Alexander Campell anflau zatgei auter per rimnar inspiraziun: la meditaziun. Aschia hagi el schon giu fermas experientschas, schizun hallucinogenas, aber auter che sin drogas. Quei è una differenza ed eu crei che quella differenza es sur la controlla. Perche che sche piglia üna droga nu so la controlla. Sche sum a trer fled sei schmetter da trer fled o. Ed è l'impreschiun cha las experienzas, quellas experienzas chi so restan co in realited pü fermas scu quellas experienzas chi so sun drogas. Il tric es da zieva chi's der in quella realited, ch'ins noter chi so pigliò LSD u mushrooms, alura es es da schon quista realited, as stu savair integrer quelò chi so forsa imprends u quelò chi chi's voul savair, as stu integrer. E quel process es scu fabricher fabricher punts da quista realited in ün'otra. E que es natüralmaing bger pü liger sche que schi's fa que tres yoga e meditaziun e uschè Perche cha lura es que pü plan, que nun es chi's vegn pü our da quista realited e bütteda in ün'otra. Tgei che per Alessio Schmidt magari grev ein buc las differentas realitads, mobein l'intensitad da quei ch'el vesa e senta sin drogas. Per part esi grev da viver cun quei ch'ins pren cun da quels trips, sche ti vesas halt magari con bia faleu chi va sin quei mund. Certs trips han halt fatg verstärken quei mussau, Alter, daco datti aschi bia agressiuns sin quei mund. Per part esi bunamein grev halt da viver aschia. Era sch'el ei sedistanziaus da certas normas e valurs da nossa societad, vul el restar part da quella. Era sch'jeu vesel bia caussas vid nies sistem che jeu quetel buc bunas, quetel halt tuttina bien che nus vivin en ina societad ch'ins ha quei ina certa segirtad, quei ei mein buc enzatgei schliet, quei accepta jeu aschia e fetschel era cun. Jeu sun buc in che detg da completamain voll egl uaul ston persuls aschia. Also schi lunsch vai buc. Fabian Florin muossa nus el center da terapia Neutal a Turitg. Cheu ei el arrivaus suenter il dir temps da detoxicaziun ella clinica psichiatrica. Cheu ha el cumbattiu duront dus onns cun sesez per vegnir sauns. An dem Ort bin ich aufgewacht aus einem riesengroßen Traum und ich bin zurück ins Leben gekommen. Suenter 14 onns dependenza ei el finalmein sedaus giu cun ses sentiments, duront uras ed uras da terapia en quella stanza. Der Raum, das war strenge Zeit. Vorher habe ich meine Gefühle ja tagtäglich weggedrückt mit den Drogen. Es ist wirklich eine Flucht von, meiner, von mir selber, von den Gefühlen. Und das kommt dann nach so vielen Jahren, bricht dann das da drinnen über die rein. Cheu a Neuthal ha Fabian Florin anflau anavos tier sia gronda passiun, el sprayar. Boah, die ora Nase, hey. Sì die Nase gehabt. Siu emprem graffiti ch'el ha astgau far sin quella preit ei aunc adina cheu. El di che ha propi midau sia veta ei stau cu el ha udiu dad in contest da sprayar a Wetzikon. Ed el ha saviu immediat: Quei ei miu niev mund. Bin dann auf Wetzikon mit meinem Sack dort eingefahren. Dort sind sie schon voll dran gewesen. Wir sind, bin so gekommen, haben dort meine Sachen vorgepackt, haben angefangen zu sprayen und von Strich zu Strich ist es so wie über mich gekommen. So. Und ich nicht mehr hören. Ich bin so, das erste Mal hatte ich so das Gefühl, gehabt, bin ich so in meine Zone eingetreten, in meine Bubble, in meine eigene Welt und alles rundum, die Zeit, alles ist anders gewesen. Das hat mich so voll eingesogen dort und ich wollte nicht mehr hören. Und das war so der Moment, wo ich genau gewusst habe, von wo dass ich her bin, wo ich jetzt bin und wo es in Zukunft hin soll gehen. Ab dem Zeitpunkt ist so wie der Traum da gewesen. Dann wollte ich einfach nur noch leben. Oz ei el buc mo Fabian Florin, oz ei el bein. Ei artist de renum cun agen atelier che survegn incumbensas da far graffitis per entir mund entuorn. T'inquiète, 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 t'inquiète. Alessio Schmed senta adina puspei che buc tut la glieud ha capientscha per quella via ch'el va. Ei dat segir era autras vias che san mussar da tei caussas oder sesez. Classas da meditar mintga di uras ed uras, aber quei fetsch jeu gie, jeu mediteschel fetg bia, aber jeu vegnel mai aschi lunsch, aschi profund sco sch'jeu prendel halt enzatgei. Ed perquei detg jeu, da co dess jeu buc prender enzatgei, perquei che quei fa gia buc donn a mei, quei fa buc donn a miu tgierp, quei fa buc donn è buc co psychisch fai buc donn a mi, è sche auters dian forsa schon, aber jeu quetel per mei ei quei ina via che fa bein a mi ed per mei ei quei la dretga via. Ich habe schon Begegnungen gehabt mit Leuten, die sagen, das macht Sinn, es hat mein Bewusstsein erweitert, es tut mir gut. Ich gehe halt immer von mir, ich schließe halt von mir aus auf andere, von dem, was ich erlebt habe. Und ich habe das auch mal an einem gewissen Punkt gesagt. Bin aber falsch gelegen. Was nicht heißt, dass die anderen dann auch falsch liegen. Aber meine Erfahrung zeigt eher, dass das in den meisten Fällen das Wunschdenken ist. Que nun es la droga, que es la relaziun chi s'ho cun quella droga e schi's drova que sco ün möd da scaper da la realited o da scaper da las emoziuns, alura schi, alura es es qualchosa mel. Quels trips han mussau a mi forsa pli fetg aschia tgei less jeu insomma far sche sin quei mund ed jeu crei l'entschatta avon quels trips era pli fetg aschia okay, lu luvrein ed fagiein raps, fagiein forsa ina gada ina carriera ni aschia. Ed uss eisi bia pli fetg aschia ch'jeu detg impurtont ei che jeu hai ina buna sanadad, che va bein cun mei e che jeu sai forsa era far enzatgei bien ad il mund. Ün pêr ün buonder bger plü grand sco ella. O e e vögl ün pêr tuot e e e nun è neir la temma, bger da temma, bgera temma cun cun pir drogas. Forsa es que eir üna raschun perche cha da plü gugent praneau in la meditaziun. forsa la tema da perder la controlla. Wo ich in der Droge drin war, haben sie mir praktisch alles genommen. Heutzutage, wenn ich zurückblicke, hat es mir auch viel gegeben. Auch. Also ich habe das Leben von einer, sagen wir, von einer anderen Seite gesehen. Ich bin der, wo ich heute bin, aufgrund auch von dieser Zeit. Oz stat el cheu avon ina dallas pli grondas ovras d'art che el ha fatg tochen uss. Für mich ist es wie ein Meilenstein, ein Leuchtturm, wo sinnbildlich auch für das Licht steht auf meiner Reise. T'inquiète, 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 yeah. T'inquiète, t'inquiète, yeah. Specta, a.k.a. Black Bible, a.k.a. Chien sale. Thank you.